Kadın budu köftemiz için öncelikle yarısına ayırdığımız kıymalarımızı kavuruyoruz. Daha sonra soğanlarla birleştirip kavurma işlemine devam ediyoruz. Haşladığımız pirinçlerle kıymalarımızı kavuşturup üzerine de baharatları ekledikten sonra yoğurma işlemine başlıyoruz. Yoğurduğumuz kıymamızı bir güzel streç filmle kapatıp buzdolabında yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra şekillendirdiğimiz köftelerimizi önce mısır ununa, sonra çırptığımız yumurtayla bulayıp kızgın yağda kızartıyoruz. Ve benimkiler birazcık şekilsiz oldular ama tat olarak gayet güzeldi. Sizlere de afiyet olsun.